Siang hnyangx hnoi, mbuo mienh muoz yietc zungv yiem longx baengh orn oc. Ih hnoi yie gorngv diuh jiex hnyangx nyei gouv mbuo mienh muoz lomh nzoih zipv muangx. Loz-hnoi naaic mv gaengh maaih ziangh hoc, mbuo mienh naaiv mv gaengh haih funx hnoi-nyieqc, mv gaengh haih funx haa-soux, yaac mv gaengh haih funx hnyangx-soux nyei. Daaih nor deix yiem hnangv. Norm ziangh hoc naaic maaih norm deic-bung. Mv norm deic-bung naaiv se maaih dauh hungh diex gunv njiec. Mv dauh hungh diex naaiv ninh yaac hnyouv longx nyei mienh, ninh yaac cong-mengh nyei mienh. Ninh se hnamv mbuo nyei baeqc fingx haic nyei. Norm ziangh hoc naaiv ninh gunv njiec norm deic-bung. Deic-bung yaac duqv baengh dingc, baeqc fingx yaac duqv baengh orn, yaac duqv njien-youh. Dauh hungh diex naaiv ninh cingx daaih hnamv daaih, Yov, naaiv ih zanc norm ziangh hoc mbuo nyei deic-bung naaiv duqv baengh dingc, baeqc fingx duqv njien-youh baengh orn aqv. Ndaangc wuov se la'buo nyei gox yiemc, la'buo se maaih kouv aqv. La'buo ceix liepc deic-bung maaih kouv haic nyei, cingx daaih duqv lunx yiemc, cingx daaih duqv baengh orn hnangv naaic. Mv dauh hungh diex ninh bun waac mingh lorz nzengc la'buo yietc norm deic-bung, lorz haaix dauh mienh gox daaih yietv wuov hoc wuov. Daaih taux naaiv hungh diex ninh bun nyaanh, ninh bun camv nyungc camv nyei, bun ndau-touv, bun mv dauh mienh naaiv, mienh gox mienh naaiv se dorh daaih la'buo goux longx nyei, la'buo hnamv hnangv naaic. Yiem naaic hungh diex bun waac mingh se tongx yietc norm deic-bung naaic, ba'ziex norm laangz la'buo yaac m'daaih nor deix daaih buangh doic kuaaiv wuic, ginh nzoih nzengc naaic buoqv mienh gox mienh daaih. Mv baac aeqv, yaac ginh liuz ziex hnyangx ziex hnoi ndaauv naaic, yaac lorz mv cuotv haaix dauh gauh gox. Weic naaic se haaix dauh zuqc yaac daaih dungx wuov hnangv. Mv maaih haaix dauh hiuv duqv mbuo ganh naaiv ziangh duqv buoz-ziex hnyangx aqv. Ov, zoux gau se hungh diex mv haih fungc zoux. Naaic liemh hungh diex ganh ninh zungv hiuv duqv ninh duqv buoz-ziex hnyangx, mv hiuv duqv se gox fai se lunc hnangv nor aqv. Ninh cingx daaih bun ninh nyei domh jien gih jienv maaz, gan jienv youh jienv deic-bung mingh. Mingh lorz fin-jaa, tov buangh fin-jaa, naaic gaax fin-jaa lorz, heuc fin-jaa tengx lorz wuov norm deic-bung naaic haaix dauh mienh gox daaih yietv wuov hoc wuov, dorh nzuonx daaih naaic buangh hungh diex nor. M'deix domh jien gih jienv maaz mingh ov. Mingh se mingh gau camv haic, mingh gau go haic aqv. Jiex liuz ziex norm zorng, ziex norm gemh, jiex liuz ziex ziepc diuh suang, zuov jangx mv duqv ba'ziex diuh suang aqv, jiex mingh gau camv haic aqv. Duih mbiungc yaac nor mingh, lungh horngx yaac nor daaih nor mingh hnangv. Mingh gau se go haic aqv, mingh gau lauh haic aqv. Ov, norm ziangh hoc se mingh gau taux naaic buangh zuqc maaih diuh ndaaih. Mv diuh ndaaih naaiv se yaac nor jangv, yaac nor hlo, yaac nor ndaauv. Taux naaic se mv deix domh jien naaiv gueic jienv naaic ndaaih hlen tov, tov fin-jaa gunv njiec ndaaih cuotv daaih buangh ninh mbuo gorngv waac, ninh mbuo oix zuqc jouh taux fin-jaa gunv njiec ndaaih naaiv gorngv waac mbuox ninh mbuo nor. Ninh mbuo gueic njiec naaic tov baac aeqv, yaac nziepv m'zing hnangv mangc buatc wuov ndiev ndaaih gu'nyuoz wuom naaic hitc cuotv dauh fin-jaa daaih, yiem yiemh nyei faaux naaic ndaaih hlen daaih souv jienv naaic buangh ninh mbuo gorngv waac. Mv dauh fin-jaa naaiv se zuqv jienv lui-houx mbopv baeqc nyei. Dauh fin-jaa naaiv ninh naaic gaax mv deix mienh, maaih haaix nyungc sic fai se nor. Mv deix jien naaiv ninh mbuo cingx daaih gorngv, la'buo nyei deic-bung naaic, ninh mbuo nyei hungh diex yaac oix lorz dauh mienh gox daaih yietv wuov hoc, daaih nduov wuov nyei laengz en zingh bun nyaanh bun zinh bun mbiauh hoiv haaix nyungc yaac bun nzoih nyei nor. Mv baac yietc norm deic-bung la'buo lorz nzengc aqv, la'buo yaac mv haih hiuv duqv haaix dauh gauh gox jiex aqv, mv haih funx hiaang-soux. Tov naaic mv dauh fin-jaa gorngv mbuox la'buo norm deic-bung naaic haaix dauh gox daaih yietv wuov hoc, la'buo cingx daaih hiuv duqv, cingx daaih lorz duqv buatc dorh mingh buangh hungh diex nor. Mv dauh fin-jaa ninh gorngv se, O, mbuo gorngv hnangv naaic nor se, yie se yaac yiem naaiv lauh aqv, mv baac aeqv, yie yaac mv gaengh ndongc nyei maa gox, yie horpc mv nangc hiuv. Hnangv naaic yie bun norm normh hiun, norm normh hiun naaiv se jiem normh hiun. Mbuo dorh jienv nor jiem normh hiun naaiv mingh taux wuov ndiev kuaaiv naaic mingh buangh nyei maa oc. Nyei maa ninh gauh gox yie, haaix nyungc ninh yaac gauh hiuv yie. Taux naaic buangh naaic aeqv, mbuo naaic ninh, ninh gorngv mbuox mbuo daaih hiuv aqv nor. Gorngv baac aeqv, mv dauh fin-jaa gunv njiec ndaaih naaiv ninh yaac yiem yiemh nyei njiec ndiev ndaaih mingh muotv ndiev wuom aqv. Mv deix domh jien naaiv ninh mbuo aengx gih jienv maaz mingh aqv loh. Daaih nor deix mingh mingh gau se go haic aqv, lauh haic aqv. Cingx daaih taux ndiev ndaaih hlen buatc, taux ndiev norm kuaaiv naaic. Taux norm kuaaiv naaic ga'hlen naaic mangc, wuov kuaaiv se gengh se jaangh haic, mangc mv tong huaav haaix ndau. Taux naaic ninh mbuo cingx daaih gueic jienv naaic kuaaiv hlen naaic tov buangh kuaaiv nyei fin-jaa nor. Gorngv baac hnangv yaac gengh se buatc dauh fin-jaa yiem yiemh nyei yiem ndiev kuaaiv hitc jienv cuotv daaih, souv jienv naaic ndaaih hlen, zuqv jienv lui-houx ndiemh maengx nyei. Dauh fin-jaa naaic gaax ninh mbuo maaih haaix nyungc sic fai se nor. Ninh mbuo cingx daaih gorngv, la'buo duqv hungh diex bun ninh mbuo mingh buangh fin-jaa naaic gaax, tov fin-jaa mbuox la'buo norm deic-bung naaic haaix dauh gox daaih yietv nor. La'buo taux naaiv jiex, naaiv se buangh zuqc ndaaih nyei fin-jaa aqv. Ndaaih nyei fin-jaa bun jienv normh hiun ninh mbuo dorh jienv mingh taux ndiev tov buangh naaic kuaaiv nyei fin-jaa. Taux naaic duqv buangh aeqv, tov kuaaiv nyei fin-jaa gorngv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo norm deic-bung naaic se haaix dauh mienh ziangh daaih gox daaih yietv aqv nor. Mv dauh kuaaiv nyei fin-jaa naaiv ninh cingx daaih gorngv, O, yie nor se yiem naaiv gengh se lauh haic aqv. Mv baac aeqv, mbuo zuqc hiuv nyei, kuaaiv naaiv se leih mbuo mienh go haic nyei. Yie horpc mv hiuv duqv mbuo nyei deic-bung naaic haaix dauh ziangh daaih se gauh gox jiex daaih yietv wuov hoc. Hnangv naaic aeqv, yie bun nor buv mbuo dorh jienv mingh. Mbuo mingh taux wuov jiex mbuo nyei mangc haaix norm zorng hlang daaih yietv, hlo daaih yietv wuov, mbuo tov norm zorng nyei fin-jaa gorngv mbuox mbuo daaih hiuv aqv. Naaic wuov zanc yie cuotv seix wuov, yie lunx nyei jaa-jaang cuotv seix wuov, naaic zorng nyei fin-jaa naaic, mbu'zorng nyei fin-jaa naaic, ninh horpc daaih gox nzengc aqv oc nor. Deix domh jien naaic ninh mbuo se hnangv naaic se laengz zingh fin-jaa, kuaaiv kuaaiv nyei fin-jaa naaic. Mv nzunc ziangx naaiv la'buo zipv jienv kuaaiv nyei fin-jaa bun norm buv naaiv la'buo dorh jienv mingh. La'buo ziouc aengx faaux jauv mingh aqv loh, cuotv jauv daaih nor mingh aqv. Gix jienv maaz mv dingh mv hitv nyei tiux jienv mingh. Mingh gauh lauh haic aqv loh, go haic aqv. Lorz buatc norm zorng daaih se mangc nzengc, norm zorng naaic se hlo da'yietv hlang da'yietv hoc nyei. La'buo cingx daaih gueic jienv naaic tov buangh mba'zorng nyei fin-jaa nor. Ninh mbuo zorqv koiv nyei fin-jaa wuov norm buv daaih nanv jienv aengv jienv wuov lorngx lorngx jienv njang nyei. Nziepv m'zing hnangv yaac buatc naaic mba'zorng nyei fin-jaa gengh se hinc jienv yiem yiemc nyei cuotv naaic daaih souv jienv naaic buangh ninh mbuo gorngv waac aqv. Ninh mbuo tov naaic m'dauh mba'zorng nyei fin-jaa gorngv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo norm deic-bung naaic se haaix dauh mienh ziangh daaih gox da'yietv nor. Dauh fin-jaa naaic ninh gorngv, O, yie se gengh se zeiz nyei, yie yiem naaiv se lauh haic aqv. Mv baac aeqv, yiem yie cuotv seix daaih wuov yiem daaih mv gaamv nungx m'zing. Haaix zanc zuqc yaac daaih zuqc njipv jienv m'zing yiem hnangv. Weic se mba'hnoi ziux yie daaih nyei m'zing, aengv yie daaih nyei m'zing, yie nungx mv duqv m'zing. Haaix zanc daaih zuqc njipv jienv m'zing yiem hnangv. Hnangv naaic se yie yaac mv hiuv duqv mbuo norm deic-bung naaic haaix dauh mienh ziangh daaih gox da'yietv. Mv baac aeqv, yie hnamv daaih nyei se mba'hnoi naaic ninh yaac aengx cuotv gauh ndaangc jiex yie. Mbuo buangh duqv zuqc mba'hnoi naaic nyei guv liangc se hiuv aqv nor. Deix mienh mbuo gorngv, Ei, wuov nyungc hnangv naaic hnangv haaix nor deix mingh lorz duqv mba'hnoi nyei fin-jaa buangh. Naaic mba'hnoi nyei fin-jaa naaic yiem haaix norm dorngx nor. Mv dauh mba'zorng nyei fin-jaa naaiv ninh cingx daaih gorngv, Yie naaiv se mienh maaih mienh nyei yiem, fin maaih fin nyei yiem. Da'yietv naaiv yaac mba'hnoi nyei fin-jaa naaic yie se yiem go haic, mv heic lorz, mv heic buangh. Mv haih fuqv zoux aqv lorqc. Hnangv naaic mbuo daaih oix zuqc daaux nzuonx mingh buangh mbuo nyei mienh maanh baeqc fingx lorz cingx daaih gauh haic hnangv nor. Deix mienh naaiv, deix domh jien naaiv, ninh mbuo mv haih fuqv zoux aqv loh. Ninh mbuo laengz zingh jienv waac, ninh mbuo se daaux nzuonx aqv. Ninh mbuo hnamv nzengc naaiv mv haih fuqv hnangv nor zoux nzuonx mingh buangh hungh diex mv bei duqv oix zuqc hnangv nor deix gorngv. Ninh mbuo se aengx faaux maaz mingh gih jienv gan jienv jauv nzuonx aqv. Nzuonx gau taux mv ndiev naaiv maaih norm gemh naaic, buatc maaih zungh ba'jauh ndiangx. Zungh ba'jauh ndiangx naaic se gengh hlo nyei, yaac mangc daaih se gox aqv. O, zungh ba'jauh ndiangx naaic yiem naaic jauh-hlen. Buatc maaih dauh m'gux zueiz jienv zungh ba'jauh ndiangx gorn. Mv deix domh jien naaiv cingx daaih mingh taux faatv nyei naaic, Aa gux aac, tov naaic gux weic haaix nyungc aeqv, gux zueiz jienv naaiv ndiangx-gorn nor. Gux maaih haaix nyungc nzauh fai se maaih haaix nyungc kuonx hnyouv fai se oc nor. Mv dauh gux ninh cingx daaih gorngv, Dorn aac, gux se gengh haiz nzauh haic nyei. Gux nyei dorn naaiv ninh mingh zoux hungh baeng, mv baac aeqv, yiem ninh mingh mingh daaih mv buatc ninh nzuonx jiex. Gux haiz nzauh haic. Gux mv hiuv duqv ninh mingh duqv mbu'ziex norm ziangh hoc nyei aqv. Yiem ninh mingh wuov gux mv buatc ninh nzuonx naaiv, mv zungh ba'jauh naaiv ninh nqoi yietc siangx biangh aqv. Gux cuotv naaiv daaih gaeqv yietc norm daaih liouh jienv. Gux saauv jienv gaax, zungh ba'jauh naaiv ninh nqoi mbu'ziex siangx biangh. Gux nyei dorn mingh mbu'ziex siangx lauh nor, mingh mbuoqc haaix lauh nor. O, mv deix domh jien naaiv ninh mbuo hnamv daaih se dorh jienv mv dauh gux mingh buangh Hungh diex muangx gaax sa'baav nzie horc naaic duqv haaix nyungc longx nyei nor. Ninh mbuo cingx daaih dorh jienv mv dauh gux mingh ov, mingh gau taux domh jien nyei, taux hungh diex dinc wuov, buangh hungh diex. Gorngv mbuox hungh diex hnangv naaic, mv dauh hungh diex cingx daaih gorngv, Aa gux aac, gux nyei dorn mingh zoux hungh baeng naaic mingh mborqv deic-bung. Naaic se yie zoux hungh diex, yie yaac hiuv duqv hnamv, yie yaac haiz korv-lienh aa gux nyei dorn nyei. Baeqc fingx yaac m'daaih laengz zingh gux nyei dorn camv haic nyei. Mv nzunc siangx gux taux naaiv aeqv, gux yiem naaiv yie mbuo goux longx gux, gux daaih hnangv yie mbuo nyei gorx yie mbuo nyei maa nor, gux mv zuqc nzauh. Nyanc hopv yie mbuo ganh lorz bun gux nyanc, lui-houx yie mbuo ganh maaih bun gux zuqv, gux mv zuqc nzauh heix oc nor. Mv dauh gux ninh cingx daaih gorngv nzengc ninh yiem naaic, ninh saauv jienv naaic ba'jauh naaic, zuov zungh ba'jauh naaic ndau wuov nyei nqoi biangh, lauh lauh nyei cingx daaih nqoi siangx biangh. Ninh funx jienv hnangv naaic gorngv mbuox dauh hungh diex, mv dauh hungh diex cingx daaih yiem naaic daaih aeqv, mv dauh hungh diex ninh cingx daaih mbuox baeqc fingx, mbuox domh jien, jangx jienv gan jienv mv dauh gux gorngv naaic ninh muangx daaih maaih leiz nyei. Yiem naaiv daaih se mangc jienv naaic biouv-jauh nqoi biangh aeqv, ninh mbuo bun mbenc nyanc mbenc hopv, duqv nziaauc buo hnoi buo muonz hnangv naaic. Yiem naaic daaih ninh mbuo cingx daaih jangx jienv mangc, duqv 12 siangx nyei hlaax. Hlaax naaic se mbuo jangx wuov mbuo buatc ninh yietc maengx hnangv. Gunv zoux gunv zoux ninh jun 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 cingx daaih buangh yietc norm hlaax njang jun nyei wuov. Naaic yietc hlaax nyieqc ninh daaih hnangv yietc siangx naaic. Ninh mbuo mangc jienv duqv 12 siangx hlaax hnangv naaic ndau wuov nyei, gunv zoux gunv hlo gunv buangh gunv jun cingx daaih benx yietc norm hlaax jun naaic. Ninh mbuo funx jienv naaic mangc jienv maaih 12 siangx aeqv, cingx daaih ba'jauh cingx daaih nqoi yietc siangx biangh. Yiem naaic ninh mbuo cingx daaih hiuv duqv zorqv naaic daaih zoux mbuo nyei jiex hiaangx. Mangc jienv ba'jauh nqoi biangh ninh mbuo cingx daaih hiuv duqv jiex yietc norm hiaangx. Taux norm ziangh hoc naaic daaih cingx daaih douc jienv daaih mbuo nyei gu'nguaaz, mbuo nyei yietc doic douc jiex yietc doic. Taux naaic mangc jienv ba'jauh nqoi biangh ninh mbuo jiex hiaangx aqv. Mingh gu'nguaaz fun, haaix dauh auv-jueiv fai se nqox mingh haaix ndau aengx go mv baac mangc jienv naaic taux norm ziangh hoc yaac nzuonx daaih ndau wuov nyei mbenc hiaangx nyanc jiex hiaangx zipv hiaangx nor. Liuz setv mueiz hoz daaih naaiv mbuo maaih liqc daaih mbuo cingx daaih funx mbuo liqc zoux cuotv liqc daaih wuov hitv siangx aeqv, cingx daaih gan jienv naaic mv baac aeqv ninh zuqc yaac m'daaih gengh zeiz nyei. Ndau wuov nyei naaic buangh jienv naaiv biouv-jauh nqoi biangh yaac daaih taux hiaangx nor, ninh mbuo gorngv hnangv naaic. Ih zanc mv diuh gouv naaiv yie gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Liuz aeqv, yie aengx gorngv deix naaiv yie mbuo nyei deic-bung la'buo jiex hiaangx naaiv se ih zanc norm ziangh hoc naaiv, yie mbuo naaiv deic-bung la'buo ganh nyungc camv nyei. Yie gorngv ih zanc yiem yie mv ndau wuov nyei hlo daaih taux ih zanc hnangv. Ndaangc wuov lorz yie yaac mv hiuv, dongh yiem yie mbuo hlo daaih naaiv mangc gaax duqv aqv. Yiem 2000 hiaangx wuov hitv, yie gorngv yiem 2000 hiaangx wuov hitv daaih hnangv. Yiem 2000 hiaangx naaic hitv daaih naaic se yie hiuv duqv deix aqv. Norm ziangh hoc naaic yie se funx daaih duqv aqv, 16, 17 hiaangx norm ziangh hoc aqv. Yie naaic hitv naaic se yie mbuo nyei deic-bung naaiv se mienh jiex hiaangx naaiv la'buo gingc longx nyei hnangv. Naaic hitv naaic faix nyei, ndau wuov hlo daaih faix nyei hiuv duqv deix naaic lungh ndorm saeng-yietv ndorm naaiv. Haiz aa gorx heuc mbuo naaic lungh ndorm naaic saeng-yietv ndorm naaic mbuo Mbuo ganh jiez sin hnangv, mbuo hnangv hienx si wuov, mbuo lueic lueic mv nangc jiez sin, jiez sin a'anx nor yietc duqv nyei. Mv baac aeqv, saeng-yietv ndorm naaic se lungh ndorm oix zuqc haiz jei nqaaix mv daaih. Mbuo ganh jiez sin aqv. Mbuo jiez sin nziouv nyei daaih, ndaangc wuov muonz wuov mbuo daaih zorqv ziangx zaangh daaih an jienv mv biauv saah naaiv. Naaic zorqv zaangh naaic se saeng-yietv ndorm naaic se mbuo mv dungx buov hauv, mbuo oix zuqc buov ndiangx-dorn ndiangx-junh hnangv. Buov ndiangx-dorn ndiangx-junh njang hnoi mbuo cingx daaih uix duqv dungz gong dorn nor. Mbuo buov hauv njang hnoi mbuo uix mv duqv dungz gong dorn haiz gorngv hnangv naaic. Ndaangc mv muonz, domh hnyangx muonz wuov mbuo daaih zorqv ziangx zaangh bieqc mv biauv daaih. Lungh ndorm jiez sin daaih se hengx hengx hnangv. Mv dungx yangh jauv seix, mv dungx zoux wuov ndau mbui, hengx hengx mingh buov douz, zouv wuom daaih mbuo juangx ong-taaix, buov douz zouv jienv wuom naaiv se mbuo yaac maaih mbu'ziex dauh mienh jangc dorn naaiv mbuo daaih, maaih mbu'ziex muoz m'jangc dorn jauv jienv a'gorx fai se ziex muoz m'jangc dorn, maaih ong jauv jienv ong lomh nzoih la'haic. Mingh cuotv haengh aqv. Mingh cuotv haengh se dorh deix nanv jienv nzuqc, dorh deix nanv jienv nzuqc ngau, dorh deix nanv jienv bouv, dorh deix nanv jienv porng hnangv naaic. Cuotv wuov ndau gaengh kuh lau naaic mingh mbuo, mingh wuov ndau, maaih deix se yaac mingh witv porng wuov ndau ndau, maaih deix yaac mingh koi wuom-zuonx, maaih deix ninh mbuo gorngv mingh koi wuom naaic, koi wuom-zuonx, zorqv hung buov jienv bi i bung hnangv zoux. Yie mingh nor se ndo wuov gan nyei domh mienh ninh mbuo dorh mingh wuov, yie se mbuo mingh koi wuom-zuonx naaic, yie mbuo mingh koi wuom naaic, yie mbuo buov hung jienv i bung, mbuo koi yietc douc hnangv lorqc, koi yietc douc horqc sinx nangh nangv nor hnangv. Zorqv buov jienv hung wuov haav bung jauv jienv i bung naaic, i dauh i hingh naaic mbuo buov jienv hung naaic, koi koi mbietv mbietv, koi baac wuom-zuonx naaiv yaac se nzaaux ong-taaix nyaanh, maiv gaeqv ong-taaix biangh. Ong-taaix biangh naaic se mbuo maaih ziangx ndau wuov biouv jaux ndiangx ndau hun nor naaic, taux ziangh hoc mbuo yaac daaih mingh taux naaic mingh auv fai se yaac longc nzuqc pitv yaac duqv nyei. Mbuo mv maaih ziangx nor, ndaangc wuov mbuo daaih mingh lorz ziangx loh, domh hnyangx muonz wuov mbuo daaih mingh wuov ndau lopc fai ndau muoz-doic mienh muoz wuov, haaix dauh maaih biangh, biouv jaux biangh fai biouv hiaangv biangh nor, mbuo yaac daaih auv ziangx daaih dorh nzuonx an jienv ndau biauv-hlen naaiv. Liuz naaic taux naaic saeng-yietv ndorm naaic mbuo cingx daaih zorqv buov jienv hung, zorqv naaic wuov ndo wuov nyei buov zeiv, tengx ong-taaix maaiz nyaanh, maaiz biangh dorh nzuonx daaih juangc ong-taaix aqv. Norm ziangh hoc naaiv mbuo cuotv haengh baac mbuo dorh jienv naaic biangh dorh jienv nyaanh nzuonx. Norm ziangh hoc yietc gau naaic se yaac duqv buonv da'pioux nyei, mbuo maaiz da'pioux wuov, dorh daaih ndau buonv diemv da'pioux aqv. Naaic cuotv haengh mbuo daaih nor daaih buonv da'pioux blingv plongv nyei mbui. Liuz se mbuo dorh jienv ong-taaix biangh, ong-taaix nyaanh nzuonx daaih yaac baaix ong-taaix aqv. Zouv jienv baaix buo baaix, gueic jienv baaix buo baaix. Liuz mbuo juangc jienv ong-taaix, cipv jienv biangh an jienv naaic ndo wuov nyei ong-taaix nyaanh naaic mbuo zuaa jienv ga'ndiev mienh dieh ndiev bun ong-taaix. Taux ndo wuov nyei liuz mbuo cingx daaih juangc jienv ong-taaix. Norm ziangh hoc naaic se liuz se mbuo oix zuqc zouv lai zouv hnaangx, zouv lai zouv hnaangx nyanc. Maaih haaix nyungc orv se mbuo yaac zouv. Norm saeng-yietv ndorm naaic se mv nyanc lai, yietc kaaix nyanc orv hnangv. Liuz mbuo gorngv se saeng-yietv ndorm mbuo nyanc orv, njang hnoi hoz daaih mbuo cingx daaih maaih orv nyanc. Nyanc lai nor, ih ziex hnoi mbuo yaac m'daaih zuqc nyanc lai. Haiz gorngv hnangv naaic, mbuo zouv orv camv nyei, maaih deix camv-buonc norm ziangh hoc naaic se mbuo daaih dungz hlo nyei, daaih jiex hiaangx dungz hlo nyei norm nyungc. Ndaangc wuov muonz wuov mbuo daaih zorqv dungz nqorngv daaih wuonh ziangx daaih, wuonh mauv nyei daaih. Taux naaic saeng-yietv ndorm mbuo cingx daaih zorqv naaic nqorngv-mau maeqv daaih, maeqv daaih an jienv ndau zoux lai, daaih jai daaih ziqv, maaih haaix nyungc orv zouv haaix nyungc orv zouv camv deix nyei, orv mbungv orv jaeqc yaac zouv camv nyei daaih mbuo mbetc nzoih nzengc mingh se wuov nzutc siangx se mingh mbuox kaeqv daaih jauv mbuo nyanc saeng-yietv ndorm aqv. Naaic hitv naaic se mbuo gorngv mingh mbuox kaeqv naaic se mbuo mienh jangc dorn mingh mbuox, gu'nguaaz dorn mingh mbuox, mv bun mienh jangc, mv bun mienh sieqv jauv, mv bun gu'nguaaz sieqv mingh mbuox la'mbuo. Mbuo gorngv se mbuo mienh sieqv dorn naaic mbuo mv kuh bieqc mienh nyei biauv ndaangc. Mbuo nyei biauv yietc dongh wuov oix bun mienh jangc dorn bieqc ndaangc hnangv nor. Mingh mbuox se yie mbuo nyei a'gorx wuov la'mbuo njaaux yie mbuo gu'nguaaz dorn mingh mbuox mienh, mbuox buoqv youh diex daaih gan yie mbuo nyanc saeng-yietv ndorm. Naaic hitv naaic se mv buoqv youh diex la'mbuo yaac zoux kaeqv nyei. Mingh taux wuov mbuox la'mbuo yaac mv daaih lorqc. Yie mbuo nyei a'gorx la'mbuo njaaux yie mbuo hnangv nor. Yie mbuo gu'nguaaz dorn faix nyei hnangv yie mbuo mingh taux aqv. Heuc youz aac mingh jauv yie mbuo nyanc saeng-yietv ndorm nor. Youh diex ninh gorngv, mbuo gunv nzuonx ndaangc aqv. Hitv dangh youh diex mangc daaih mingh nor. O, yie mbuo nyei a'gorx gorngv, haiz mbuo nyei youh diex gorngv hnangv naaic nor, mbuo mv dungx muangx. Hnangv naaic ninh gorngv nduov hnangv hitv dangh ninh mbuo mv daaih. Naaic se mv nzutc siangx mbuo zorqv buoz nyau jienv ninh nyei jangx-ndiev nyei lui naaiv, ninh daaih zuqc daaih aqv nor. Nyau jienv tor jienv mbuo mv dungx bungx guangc, ninh daaih zuqc daaih aqv nor. O, m'daaih hnangv naaic zoux jienv ga'sorqv, muangx jienv a'gorx nyei waac zoux hnangv naaic gengh se lorz duqv muoz-doic mienh muoz daaih tengx nyanc saeng-yietv ndorm nyei. Maaih deix yaac gan jienv doic, gan jienv laangz mingh. Yie mingh jauv meih nyanc liuz, hopv liuz diuv, bieqc liuz biauv-mbaaix liuz se daaih aengx gan jienv laangz mingh aqv. Meih daaih yie mingh gan meih nziaauc liuz, meih aengx daaih gan yie nziaauc. Wuov se mv zeiz gorngv yietc i dauh, maaih i biaa dauh fai i biaa juqv dauh hnangv naaic. M'daaih oix zuqc mingh gormx nzengc i biaa juqv dauh nyei biauv mingh. Mingh taux yietc dauh wuov, yaac m'daaih aengx mingh yietc dauh wuov. Se baav mingh ndau wuov nyei mingh gormx mingh nor, se mingh taux lungh aanx mingh cingx daaih nzoih. Naaic se naaic hitv norm ziangh hoc naaic se ndau wuov haiz a'gorx mbuo maa mbuo ninh mbuo gorngv se saeng-yietv ndorm naaic mbuo mv haih jiez sin nor, mv haih nyie nor mv nyungc. Ninh mbuo hei heng daaih nietv mbuo hnangv, ninh mbuo zungv maiv heuc. Hei heng nietv mbuo, mbuo haiz mbuo nyie daaih mbuo ganh jiez sin aqv, mv zuqc gorngv camv. Saeng-yietv ndorm naaic se mv kuh bueix, mv kuh bueix aanx, mv kuh bueix zaaih. Lungh hnoi yaac mv kuh bueix haic, ninh mbuo gorngv hnangv naaic. Liuz mangc gaax naaic saeng-yietv ndorm naaic se hnangv nor, ndau wuov nyei mv zoux gong, lungh ndorm se maaih deix nor, ninh mbuo zuangx deix mbaaix, zuangx deix ga'maeqc mbaaix fai zuangx deix guaa wuov ndau hun, ninh mbuo zuangx deix mbaaix hnangv nor, yaac mv zoux haaix nyungc gong. Maaih deix ndau wuov jiex hiaangx naaiv se gorngv taux gingc aqv. Naaic gan jienv yietc gau naaic nyungc yie jangx daaih se da'yietv se ndau wuov gingc nda'maauh. Naaiv zih hlaax daauh norm yienh naaic se daaih gingc aqv. Mbuo mv funx gorngv se haaix hnoi, daauh norm yienh naaic se haaix norm ziangh hoc, da'faanh yiem saeng-yietv faaux, haaix norm ziangh hoc daauh norm yienh naaic m'daaih gingc nda'maauh aqv. Yietc gau naaic gingc nda'maauh yiem yie mbuo naaiv deic-bung se gingc jienv nyei oc. Gingc nda'maauh se yie mbuo mv norm laangz naaiv, yie mbuo mv norm cun naaiv norm nyungc se gingc nda'maauh naaic gingc daauh hnoi naaic yie mbuo mingh ndiangx-gorn, mingh baaix ong-taaix mingh ndiangx-gorn, mingh gapv zunh yiem yietc biauv mienh wuov daaih yietc liuz nduov doic, yietc laangz mienh nyei gorn yiem wuov. Mingh se maiv gorngv mbuox haaix dauh oc. Wuov ndaangc wuov hnoi se mbuo gorngv ziangx nyei, mangc gaax mbuo nyei auv-gorx mingh nor se mbuo nyei auv-gorx mingh, auv-gorx mbuo gorngv mbuox mbuo, mbuo zuqc mingh nor mbuo daaih zuqc mingh aqv. Hnangv nor ninh mbuo gorngv ziangx njang hnoi mbuo mingh nor, njang hnoi mbuo daaih mv zuqc gorngv hnangv naaiv camv aqv. Mbuo hiuv duqv jiez sin daaih mbuo nyanc biouv lungh ndorm mbenc ziangx, mangc gaax ndaam yienh hueiv, gaatv deix orv nor, mv maaih orv nor se dorh norm jai, dorh deix hung, dorh deix zeiv, dorh deix diuv nor mbuo dorh jienv mingh, dapv jienv mbu'jorngx buix jienv mingh aqv. Mingh se cor cor nyei mingh hnangv. Mingh se mv gorngv hnangv naaiv, mbenc ziangx nor mbuo daaih cuotv jauv daaih baengv zaqc gan jienv jauv hungx jienv biauv mienh wuov mingh. Mingh cuotv jauv naaic buangh zuqc mienh nyei, yie jangx jienv se buangh zuqc mienh naaic mbuo mv dungx gorngv waac nor, mienh mbuo mv dungx jauv mienh gorngv waac. Mbuo daaih nor deix mingh hnangv. Cuotv ndau jauv naaic buangh zuqc mienh mbuo mv gorngv naaiv waac. Yie jangx jienv mbuo mbuox hnangv nor, mbuo daaih gan jienv jauv mingh oc, mingh taux wuov baengc zaqc mingh taux huaav norm biauv naaic mbuo cingx daaih bieqc wuov biauv mingh. Bieqc biauv mingh naaic se mbuo yietc laangz mienh mingh gapv zunv naaic. Norm ziangh hoc naaic se maaih jienv sipv mienv mienh, ninh mbuo daaih naaic sipv mienv. Mbuo yietc hnyangx, yietc dauh dorh yietc hnyangx aeqv, se yietc huov dorh dauh dungz dorn mingh wuov hiaangv, hiaangv daaih sipv mienv. Daaih guinh jienv mingh naaiv yietc laangz mienh ninh mbuo kuangx jienv sou nyei. Yietc laangz mienh aeqv, mbuo daaih guinh jienv mingh oc. Naaiv se yietc laangz mienh naaiv se 100 lengh huov mienh, 100 lengh huov mienh se ih hnyangx mbuo zuqc nyei aqv nor, guinh taux 100 lengh huov wuov siangx cingx daaih taux mbuo ndongc haaix nyei lauh. Liuz mv nzunc siangx la'buo zorqv m'dauh dungz dorn hiaangv daaih la'buo sipv mienv maaic ndau wuov mbuo dorh mingh diuv orv naaic se dorh mingh mbuo ganh zumh daaih aengx zuqc zepc daaih an jienv wuov sipv mienv mv baac daaih taux ziangh hoc se zouv zuoqc mbuo ndaamv daaih yiem wuov lomh nzoih nyanc oc, lomh nzoih nyanc nyanc hopv hopv. Taux ziangh hoc mbuo baaix hnyangx naaic se baaix baac hnyangx mbuo guon jienv gaengh aqv, mv dungx koi gaengh aqv. Ndaangc wuov hitv se mv gaengh guon gaengh wuov hitv ninh mbuo heuc mbuo oix jaiv buoz nor se mbuo njongh mingh jaiv buoz. Jaiv buoz baac nzengc mingh wuov nzunc siangx aqv, nzuonx daaih mbuo baaix hnyangx aqv, ninh mbuo guon jienv gaengh aqv, mbuo nyanc hnaangx wuov hitv naaiv se mbuo mv dungx mingh koi gaengh cuotv wuov ndau, gaengh koi ndau. Mbuo nyanc hnaangx nyanc lai hopv baac diuv se mbuo nyei orv diuv naaic maaih zekc haaix ndau, la'buo dorh mingh hitv nzengc nyei loh. Mv maaih gorngv se aengx zuqc liouh jienv fai se dorh nzuonx naaic m'daaih mv kuh aqv. Dorh mingh hitv nzengc nyei aqv. Taux ziangh hoc aeqv, ndau wuov sipv mienv mienh ninh mbuo nzaaux nzengc, puotv nzengc biauv nzaaux nzengc mingh, ninh mbuo cingx daaih ndau wuov nyei koi gaengh bun mbuo nzuonx, mv nzunc siangx aeqv, yaac mv mingh haaix ndau aqv. Nzuonx naaiv mbuo yaac mv daaih baeng zaax yietc nzunc siangx daaih gan jienv jauv nzuonx taux biauv, bieqc biauv daaih mbuo zorqv mbuo nyei mbu'jorngx mingh an jienv kuangx longx wuov ndau, mv nzunc siangx mbuo cingx daaih duqv cuotv daaih mingh nziaauc hnangv. Mv zeiz gorngv mbuo mingh taux wuov liuz mbuo nzuonx taux ndaamv-jauv mbuo oix mingh haaix ndau nziaauc hitv deix mbuo cingx nzuonx nor, ninh mv zeiz hnangv naaic. Mbuo daaih baeng zaqc mingh baeng zaqc nzuonx liuz wuov nzunc siangx mbuo oix mingh haaix ndau nziaauc mbuo cingx daaih mingh hoz nqaang hnangv. Naaic hnoi naaic se gingc nda'maauh nor, yie mbuo naaiv deic-bung naaiv gingc buo hnoi. Kiv touh yiem dauh norm yienh naaic daaih gingc aqv, gingc buo hnoi linh jeiv. Gingc nda'maauh naaic ndaangc naaic yie mbuo gengh gingc jienv oc. Mv gorngv waac mbui. Lungh ndorm jiez sin daaih heng heng nyei zouv nyanc zouv hopv naaic heng heng, mv dongz zuqc wuov ndau mbui. Zouv lai hnaangx nyanc baac se yietc nziouv nyei daaih. Nduov wuov nyei maaih gu'nguaaz faix nor, daaih dorh jienv gu'nguaaz faix aqv. Dorh jienv mingh wuov ndiev zorng mingh gapv zunh doic yiem wuov ndiev zorng nziaauc. Yiem ndiev zorng hitv se oix gorngv hnangv nor yietc duqv nyei, mv baac mv dungx gorngv nda'maauh. Mv dungx gorngv nda'maauh ndau wuov nyei, yiem ndiev zorng nor zuqc siangx mbuo se wuov ndau nziaauc daaih nor duqv nziaauc, duqv gorngv jatv, duqv nziaauc nyei. Yiem biauv nor se mv dungx zoux haaix naaiv, mv dungx zoux ndau buoqv dorngx, mv dungx zoux gong aqv. Mingh taux ndiev se daaih yie yiem doic gapv doic yiem wuov nziaauc, nziaauc taux huaang nzengc cingx daaih nzuonx. Naaic hitv naaic se yiem yie mbuo hiuv duqv kang norm ziangh hoc naaic se yie mbuo maaih norm suangx hlen hei. Suangx hlen hei naaic yie mbuo mingh gapv zunh doic naaic, dorn dorn sieqv sieqv gox gox lunx lunx mingh gapv zunh doic naaic. Maaih deix se mv mingh duqv taux naaic nor se yietc norm laangz yie mbuo naaiv maaih zuqc, yie mbuo norm siex naaiv maaih zuqc biei norm laangz biei norm cun ni. Yietc norm cun naaic se ninh mbuo biei norm cun daaih gapv zunh norm suangx hlen hei naaiv nziaauc. Maaih deix naaic ninh mbuo daaih taux huaav gu'nguaaic zorng naaic zueiz naaic nziaauc, yietc guanh guanh sieqv yiem naaic nziaauc. Sieqv se zueiz jienv naaic nziaauc congx congx. Maaih dorn, mienh jangc dorn naaiv yaac daaih sau jienv mingh aqv, guinh jienv naaic deix zorng mingh. Mingh taux yietc guanh wuov mangc haaix guanh se oix haaix dauh sieqv fai se nor yaac daaih yiem wuov gorngv waac, yiem wuov daaux jatv. Maaih deix nor se haih daaux jatv nor yaac zueiz wuov daaux jatv. Maaih deix nor se mv haih gorngv waac, mv haih daaux jatv nor se gan jienv mingh muangx. Yie mbuo nor, yie nor yie yaac mv haih daaux jatv lorqc, gan jienv mingh muangx nyei. Mingh mangc muangx ninh mbuo gorngv mbuo daaih haiz a'gux jatv nyei. Norm dorngx ziangh hoc naaic se gingc nda'maauh. Gingc nda'maauh naaic hnangv naaic, gingc ndongc naaic nyei ndo wuov nyei, gingc ndongc naaic nyei jienv. Yiem naaiv se ndo wuov jiex liuz saeng-faam maiv yaac se mingh zoux gong aqv, mv baac ndaangc norm ziangh hoc naaic camv-buonc mv nangc zoux gong. Nziaauc taux nzengc 15 mingh cingx daaih mingh zoux gong oc, camv-buonc hnangv nor. Taux 15 hnoi naaiv zungv yaac aengx nziaauc, 16 hnoi zungv yaac aengx nziaauc, zungv daaih aengx mingh gapv zunh ndiev suang ndiev zorng naaic nziaauc hnangv. Taux naaiv 20 gingc nziaaux yaac aengx jienv haic nyei. 20 gingc nziaaux naaiv se mv hiaangx hiaangx yaac m'daaih dungx wuov, cuotv hiaangx zih hlaax 20 naaiv m'daaih gingc nziaaux aqv, yie mbuo naaiv deic-bung aqv. Gingc nziaaux naaic se norm ziangh hoc naaic daauh muonz wuov, 19 muonz wuov ndau, la'buo maaih deix ninh mbuo ndapv nziaaux, ninh mbuo pitv mbu'ndau daaih, la'buo nyatv jienv mba'litv, witv nie daaih ndapv jienv wuov ndau jauv-hlen. Gingc nziaaux naaic hnoi naaic se aengx gauh jienv jiex ndau wuov gingc nda'maauh. Ninh mbuo daaih lungh ndorm daaih jiez sin nziouv nyei, zuqc daaih mv huon dongz wuov ndau mbui aqv. Hengx hengx zouv lai-hnaangx nyanc liuz, daaih cor cor nyei dorh jienv gu'nguaaz dorh jienv doic mingh wuov ndiev zorng, yiem ndiev zorng leih go biauv nyei mingh ndiev nziaauc. Nziaauc huaang nzengc cingx daaih nzuonx. Cuotv wuov ndau se yaac mv huon, nzaaux la'bieiv nzaaux nie zoi ndau buoqv dorngx. Ninh mbuo gorngv hnangv naaic camv-buonc gingc longx nyei. Maaih deix ninh mbuo gorngv nyau la'bieiv zoi biauv fai se nor, deix yaac nziaaux buonc biauv, buonc nqaan ndaaix nzengc mingh. Maaih deix yaac ndau wuov nyei zoi ndau laatc, laatc yaac mbaang. Ninh mbuo gorngv hnangv naaic nziaaux buonc laatc mbaang. Gingc nziaaux yaac ndongc naaic nyei jienv. Liuz taux naaiv gingc saeng-yietv, saeng-yietv gingc norqc. Saeng-yietv gingc norqc naaic se nyic hlaax saeng-yietv gingc norqc. Gingc norqc, saeng-yietv gingc norqc, saeng-nyic gingc nauz, saeng-faam se gingc gaengh louh. Naaic deix buo hnoi naaic, ndaangc naaic hitv naaic zungv daaih aengx gingc jienv haic nyei, mv huon zoux jiez gong oc. Daaih nor deix mingh ndiev zorng ndiev suang naaic nziaauc hnangv, mv yiem jiex biauv. Saeng-nyic hlaax saeng-yietv naaic gingc norqc, liuz taux faah hlaax saeng-yietv yaac aengx gingc mba'ong. Faah hlaax saeng-yietv gingc mba'ong naaic zuqc m'daaih aengx gingc jienv haic nyei. Ndaangc norm ziangh hoc naaic mv huon zoux gong. Naaic gingc haaix nyungc se ndau wuov mv gorngv haaix nyungc gingc mba'ong mbuo mv gorngv mba'ong, gingc norqc mbuo mv gorngv norqc, gingc nziaaux mbuo yaac mv gorngv nziaaux. Zoux haaix nyungc hnangv mbuo daaih hei heng buoz heng zaux nyei. Gingc loqc zungv aengx jienv haic nyei. Gingc loqc hnoi naaic zungv daaih aengx mingh ndiev nziaauc hnangv, mv yiem biauv mv zoux gong. Ceng-mengh zungv daaih aengx nziaauc. Liouh haac zungv aengx nziaauc. Liouh haac naaic se maaih yietc diuh gouv, yietc gau mienh gorngv daaih maaih yietc diuh gouv, gau yie horpc mv nangc jangx aqv. Liouh haac naaic se gingc zuqc mienh jangc mienh nyei hnoi, mv mingh zoux gong. Naaic diuh gouv naaic yie mv nangc jangx aqv. Lorz deix yie lorz duqv nor yie maanc daaih gorngv bun mbuo mienh muoz muangx. Ndo wuov nyei gorngv lengh daaih bun mbuo mienh muoz muangx. Naaic cuotv daaih yietc diuh gouv ndau haaix nyei kuh muangx. Naaic norm ziangh hoc naaic se gingc se hnangv naaic. Liuz yie gorngv taux ih zanc naaiv mbuox mbuo mienh muoz. Ih zanc naaiv se yie mbuo naaiv deic-bung nor, ndo wuov mangc gaax naaiv ndo wuov nyei mv hnangv naaic aqv. Gingc se yie mbuo gorngv ndo wuov nyei saeng-yietv ndorm naaiv mbuo yaac m'daaih gan nyei, daaih gan yietc gau nyei leiz nyei lorqc. Mv baac aeqv, taux ndo wuov nyei gingc nda'maauh naaic zungv mv hnangv wuov nor jienv, ga'mienh zungv ndongc wuov jienv aqv. Gingc se mbuo gorngv se gingc hnangv mv baac aeqv, ga'mienh nyei zungv daaih mv mingh zoux gong mv baac mv hnangv yietc gau nor se maaih duqv nor gamh nziex, mv maaih duqv nor gorngv se zuqc mingh haaix ndau go haic, yiem biauv camv-buoqc daaih yiem biauv oix mingh haaix ndau haaix ndau nziaauc yietc mingh hnangv. Mv hnangv yietc gau nor gapv zunv ndiev maengx zorng, mv gapv zunv ndiev maengx suang aqv. Maaih nyei lorqc mv baac ninh se dauh baav ndau, yietc gau wuov se gengh camv haic. Gingc nda'maauh gingc haaix nyungc gingc zuqc yietc m'daaih dungx wuov. Ih zanc se mv hnangv yietc gau wuov aqv. Ih zanc naaiv se gingc gauh saa. Yietc gau wuov se yangh jauv cuotv nor ndau zuqc yaac oix hengx heng hnangv gingc nziaaux nor. Yangh jauv cuotv ndau zuqc yaac oix hengx heng zuqc gamh nziex mv gorngv waac mbui. Ih zanc naaiv se gingc nziaaux mv baac mienh daaih nor deix gih cie jiex biauv-hlen hnangv. Mv hnangv yietc gau aqv, ninh cou nzengc aqv. Gan jienv yie mbuo nyei hungh jaa nyei leiz yiem naaiv Việt Nam guoqv nor, ninh mbuo zungv daaih gorngv mbuox mbuo heuc mbuo mv dungx nor deix zuqc gingc. Guoqv naaic se yietc gau wuov mbuo maaih gouv nyei mv baac ih zanc naaiv heuc mbuo gunv guangc cou jienv mingh hnangv, mv zuqc nor deix gingc nor muonc. Ninh mbuo gorngv mbuox hnangv naaic, mbuo hnamv daaih zuqc yaac gengh zeiz nyei. Mbuo daaih nor deix gingc nor mbuo mv maaih ziangh hoc mingh zoux gong. Weic hnangv naaic mbuo mv lamh lorz duqv nyaanh lorz duqv zinh hueiv daaih longc. Gan jienv hungh jaa nor la'buo se mv gingc, la'buo daaih nor mingh zoux gong hnangv. Naaic yie ndo wuov nyei gorngv deix bun mbuo mienh muoz muangx oc. Ih hnoi naaiv yie zuqc aengx mingh huaav ninh mbuo nyei ndau wuov norm zorng wuov heuc Jiex Jaux Zorng naaic yiem huaav Jiex Miuc Laangz lorqc. Zingv zingc yiem wuov ndiev la'buo nyei ndeic ndiev zorng hnangv. Norm dorngx naaic horpc mv maaih mienh laangz, mv maaih biauv. Mv baac la'buo kuaai duqv ziex hiaangx naaiv aqv. La'buo kuaai duqv ziex hiaangx naaiv daaih mingh zoux jienv maaic huox nyungc horngh yiem naaic bun mienh muoz mingh gapv zunv. Doic yiem naaic nziaauc se gengh nauc nyitc haic nyei. Naaic za'jang se la'buo Janx-Miuc nyei mienh camv jiex da'yietv mingh naaic hnangv. Mv baac duqv i ziex hiaangx naaiv, mbuo Iu-Mienh yaac zungv mingh zorpc jienv mangc jienv deix la'buo nyei. Ndaangc wuov mbuo nyei Iu-Mienh naaiv mbuo daaih maaih suangx hen hei norm dorngx naaic, zoux daaih yaac nauc nyitc nyei, hiaangx-hiaangx zungv maaih mienh mingh naaic liuz aeqv, mv gau naaiv yaac mv maaih aqv. Mv maaih mienh mingh naaic suangx hen hei hnangv ndaangc wuov aqv. Mv gau naaiv mv mingh aqv oc. Yietc gau wuov gorngv suangx hen hei naaic se yietc hei la'buo yaac maaih i hnoi, maaih i muonz oc. Lungh hnoi nor yietc daaih mingh naaic nziaauc mv baac aeqv, lungh muonz se la'buo yaac yuoqc jienv doic mingh oc, nanv jienv dienx tongh mingh nziaauc. Lungh muonz naaic la'buo mingh taux naaic se gan jienv jauv mingh sau naaic, jauv-hen naaic gan jienv jauv mingh nziaauc hnangv lorqc. Maaih deix se mienh sieqv mienh ninh mbuo zueiz jienv ndau la'bieiv-zorng, mbaiv mbaaih wuov zueiz jienv wuov nziaauc, mienh jangc mienh yaac mingh naaic ga'hlen buangh ninh mbuo gorngv waac gorngv jatv. Gorngv suangx hlen hei mv baac yaac mv maaic huox. Se gengh zien mienh hnangv. Mienh mingh nziaauc hnangv naaic, norm ziangh hoc naaic se mv maaih gorngv baeqc fingx daaih zorc mbuo camv-buonc aqv, mbuo Iu-Mienh ganh hnangv. Ninh mbuo mingh naaic se mingh saau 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 nziaauc. Maaih deix nor, sieqv-dorn houh saeng nor, la'buo saau saau nziaauc, la'buo yuoqc jienv doic ndau, yiem ndau lengh ninh mbuo gorngv waac, maaih deix ninh mbuo hnangv naaic. La'buo mingh nziaauc taux lungh muonz 10 dimv ov, maaih deix 10 dimv, 11 dimv cingx daaih nzuonx. Norm suangx hlen hei naaic se hnangv naaic, ndaangc wuov se la'buo mingh nziaauc zungv youc nauc nyitc nyei, mv baac aeqv, ih zanc ninh mbuo guangc nzengc aqv. Guangc se zungv maaih diuc longx hnangv. Naaic norm ziangh hoc naaic laaix suangx hlen hei laaix mingh nziaauc. Zungv maaih mienh aeqv, youc bangc laaix suangx hlen hei, youc lorz duqv auv lorz duqv nqox mv baac aeqv, ziouc youc aengx maaih camv-buonc nyei. Laaix suangx hlen hei aeqv, youc auv nqox mborqv jaax, maaih auv nqox guangc jaax youc maaih camv nyei. Hnangv naaic, maaih deix se mingh mingh youc ndau wuov nyei, hnangv naaiv hnangv wuov nyei, ninh mbuo youc guangc jaax mborqv jaax guangc jaax mv longc jaax, camv dauh youc maaih nyei. Setv mueiz guangc mingh hnangv naaic. Ih hnoi jangx yie gorngv gau, yie ih hnoi naaiv nduov wuov, yie dorh jienv gu'nguaaz fu'jueiv dorh jienv mienh sieqv dorn mingh huaav mangc la'buo nyei jiex jaux zorng naaic. Norm zorng naaic se ninh ziangh daaih mbong mbong junv junh wuov hnangv jiex jaux nor, la'buo cingx daaih gorngv heuc jiex jaux zorng. Naaic mienh muoz Janx-Miuh, ninh mbuo yiem naaic camv nyei nziaauc lorqc aeqv. Yie ziux duqv deix video nor, yie zorqv daaih gapv jienv naaiv, borqv jienv ih zanc naaiv bun mbuo mienh muoz tengx jienv mangc gaax oc. Ndau wuov nyei yie zuqv youc ziux mv duqv camv, ziux duqv zoqc deix nyei hnangv. Mbuo mienh muoz mangc gaax, duqv ba'ziex mbuo mangc ba'ziex oc. Baengh orn taux mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi naaiv saeng-yietv ndorm, yie mbuo yiem biauv ndau wuov nyei nziaauc gau, yie mbuo haiz mienh gorngv se mv ndau naaiv maaih mienh muoz mv ndau nziaauc camv haic nor, yie mbuo gan jienv doic daaih mangc gaax. Yie ziux deix bun mbuo mienh muoz lomh nzoih tengx jienv mbuo mangc gaax, yie mbuo naaiv dorngx deic-bung dorngx jiex hiaangx hnangv haaix nor oc. Ih zanc mv norm naaiv la'buo gorngv se jiex jaux zorng nor naaiv. Norm zorng naaiv ninh ziangh daaih junv junh nyei, mbong mbong wuov aqv. Mienh muoz daaih gapv zunh naaiv, yiem naaiv jiex hiaangx, yiem naaiv buangh doic, la'buo yiem naaiv nziaauc oc naaiv. Mv ndiev maengx norm jiex jaux zorng naaiv youc, mienh gorngv se daaih naaiv jiex jaux zorng nziaauc mv baac yiem mv norm jiex jaux zorng youc mv yiem camv mbu'ziex. Ih zanc naaiv yiem naaiv jiex maengx bung naaiv horc, mienh muoz yiem naaiv jiex maengx gauh camv oc. Jiex norm zorng naaiv mienh daaih naaiv se yiem naaiv gapv zunh naaiv. Gorngv mbuox mbuo mienh muoz hiuv duqv ih zanc mv norm deic-bung naaiv se Janx-Miuh laangz nyei dorngx hnangv. Mv norm cun naaiv heuc ndau wuov nyei Yienh Tangh Cun. Ndaangc wuov la'buo benx zuqc Yienh Tangh Siex. Yiem mbuo hiaangx naaiv 2025 hnyangx naaiv la'buo gapv zunh siex daaih la'buo nyei Yienh Tangh Siex naaiv la'buo dorh mingh gapv zunh nyaanh ciangv siex zorpc mbuo mienh nyei siex nyei. Naaiv la'buo ih zanc naaiv la'buo maaih nyei ndau wuov nyei Yienh Tangh Cun. Mv norm Yienh Tangh Cun naaiv se nzengc ndau wuov nyei yietc kaaix Janx-Miuh nzengc hnangv. Ih zanc naaiv la'buo daaih ndau wuov nyei kuaai hei yiem naaiv, ninh mbuo daaih gapv zunh doic yiem naaiv la'buo maaiz maaic nyanc hopv la'buo yaac maaih nzoih nyei ndau wuov maaic wuom, maaic nyanc haaix nyungc la'buo yaac maaih nyei. La'buo gapv zunh naaiv daaih zoux haaix nziaauc yiem naaiv oc, maaih mienh camv haic nyei ndau wuov. Ih zanc naaiv se camv-buonc Janx-Miuh nzengc hnangv. Mbuo mienh yaac daaih nyei lorqc mv baac mbuo mienh mv camv mbu'ziex, Janx-Miuh gauh camv. Yie ziux daaih an jienv naaiv mbuo muoz-doic lomh nzoih duqv mangc hiuv duqv deix oc. Naaiv la'buo zoux duqv camv hiaangx deix aqv, yietc gau wuov mv gaengh maaih camv. Mbuo mangc njiec wuov ndiev naaic se jiex wuov ngaanc naaic. Wuov ngaanc bung naaic se ndau wuov heuc ndau wuov nyei Saeng Maiv Cauv nor. Saeng Maiv Cauv naaic ndau wuov nyei zunc daaih hnangv mv baac ndaangc wuov zunc daaih yietc norm siex naaic, ih zanc mbuo dorh daaih gapv zunh nyaanh ciangv siex nyei. Nyanc ciangv siex naaic yiem nitv wuov jiex gu'nyuoz mingh ndo deix nyei mbuo mangc, ih zanc yiem naaiv horqc ziux daaih mangc mv nangc buatc. Gorngv taux nyanc ciangv siex naaic, wuov ndaangc wuov hingh wuov mv gaengh gamh jiex miuc-laangz zorpc daaih nor, nyungc se ndaangc wuov hingh wuov se m'daaih ih kaaix mbuo Iu-Mienh nzengc. Nyanc ciangv siex naaic maaih biei norm cun, ih kaaix mbuo mienh nzengc, ih kaaix mbuo Iu-Mienh nzengc oc. Ndaangc wuov se nyanc ciangv siex wuov yaac m'daaih maaih norm ndau suangx hen naaic, mbuo heuc zoux suangx hen hei naaic. Ndaangc wuov se ninh mbuo saeng-yietv taux 15 naaiv mbuo mienh muoz mingh gapv zunv nzengc norm suangx hen naaic. Yiem naaic ninh mbuo maaic wuom maaic nyanc maaic hopv nyei naaic yaac maaih camv nyei. Mbuo mienh muoz mingh gapv zunv naaic, ziex norm siex yaac daaih gapv zunv naaic. Ninh mbuo mingh buangh doic yiem naaic haih nziaauc, jiex hnyangx haih nziaauc. Duqv ziex hnyangx naaiv ninh mbuo guangc njiec norm suangx hen hei naaic mv maaih mienh mingh yiem naaic mi'aqv. Ih zanc naaiv ninh mbuo mingh buangh doic se ninh mbuo mingh mv ndau naaiv ninh mbuo norm dorngx naaiv heuc Jaax Jaux Zorng, Jaax Miuc nyei dorngx ninh mbuo kuaai daaih naaiv. Da'nyeic ninh mbuo mingh wuov jiex ndau wuov ih dinc norm naaic ninh mbuo gorngv se Cie Ndaaix Zorng, Cie Ndaaix Baengh naaic yiem jiex ih dinc ndau naaic maaih norm zorng yietc jangv nyei. Loz-hnoi wuov ninh mbuo cie ndaaix ndortv njiec norm dorngx wuov naaic se dorngx jangv nyei cie ndaaix ninh mbuo cingx daaih njiec duqv. Mienh muoz yaac mingh gapv zunv jiex. Oix daaih ndiev yaac duqv nyei, yaac oix mingh jiex yaac duqv nyei oc. Ih zanc wuov ndiev naaic se ndau wuov Siang Maiv Cauv oc, ndau wuov Siang Maiv Cauv nyei laangz. Ninh mbuo nyei doqc sou nyei dorngx oc. Ninh mbuo nyei horqc dorngh njaaux sou yiem ndiev naaic. Ndaangc wuov ninh mbuo nyei siex mingh zoux sic naaic daaih yiem naaic hnangv. Ih zanc naaiv ninh mbuo suiv faaux daaih zuqc yietc juangc mv jiex nyaanh ciangv siex mi'aqv. Ih zanc mbuo mangc mienh muoz yiem Cie Maengx Zorng camv nyei naaic ninh mbuo mbienv wuov maengx bung mbaaih naaic njiec wuov ndiev ga'ndiev horngz bung naaic se ih kaaix mbuo Iu-Mienh yiem nyaanh ciangv siex nyei ga'maeqc ndeic yiem huaamv bung oc. Hiaang dong mbuo daaih zuangx ga'maeqc ndeic, ih kaaix daaih gapv zunv yiem huaamv naaic zuangx ga'maeqc ndeic hnangv. Jauv yaac mv zeiz yangh naaiv oc. Jauv naaic yangh huaav ninh mbuo maaih jauv, maaih jauv-dorn nzuonx huaav mbuo Iu-Mienh laangz nyei. Maaih mbienv njiec mv bung naaiv se Janx-Miuh nyei, Janx-Miuh muoz-doic nyei ninh mbuo nyei ga'maeqc ndeic, ninh mbuo hiaang dong zuangx ga'maeqc ndeic mv deix dorngx naaiv oc. Ih hnoi yie se dorh jienv nyei mienh sieqv dorn, dorh jienv nyei gu'nguaaz dorn daaih naaiv nziaauc aqv. Mbuo mangc Cie Maengx wuov nyei mienh sieqv mienh hopv jienv dauh gu'nguaaz dorn naaic se nyei mienh sieqv mienh jangx nyei gu'nguaaz dorn oc. Yiem Cie Maengx naaic ninh jangx ninh nyei maa nyiex jienv, njormh ih zanc norm ziangh hoc ninh nyie daaih. Daaih taux naaiv se buatc mienh gu'nguaaz doic camv, ninh mbuo se oix ninh se a'heiv haic nyei. Sang aac, daaih bun sang bye bye aac nor. Bye bye. Bye bye maah. Sang sang bye bye maah. Bye bye muoz-doic oc nor. Muoz-doic yiem longx baengh orn oc nor. Ih zanc naaiv se mbuo mienh muoz mbuo mangc oc naaiv. Mangc mv buatc jauv aqv, mv baac jauv naaic jauv-kuv yiem jiex naaic cuotv daaih. Mienh muoz yiem jiex njiec daaih deix mbuo nzuonx naaiv mbuo m'daaih aengx zuqc yangh jiex. Yie nuqv bun mbuo mienh muoz mangc oc. Jauv yiem jiex naaic daaih. Faaux jiex naaic cuotv huaav se yaac m'daaih jiex miuc-laangz aqv. Cuotv bung jiex miuc-laangz. Nzuonx wuov bung wuov yaac bieqc mbuo nyei Iu-Mienh laangz. Zanc naaiv mv ndiev naaiv se ih kaaix nzengc mbou zorng nzengc hnangv. Mv maaih mienh laangz lorqc. Ndau wuov mienh ih kaaix yiem jiex, mienh laangz janx laangz ih kaaix yiem jiex nzengc hnangv naaiv lorqc. Mbuo daaih ndiev mbou zorng zoux haaix nziaauc hnangv. Ih zanc naaiv norm dorngx naaiv lorqc mbuo zoux daaih naaiv se haaix dauh zueiz naaic zueiz yietc siangx aeqv, zuqc 10.000 nyaanh mbaav oc. Ih zanc mv dauh janx-sieqv naaiv ninh zueiz jienv naaiv ninh yaac zuqc nyaanh nyei. Ninh zueiz naaiv kapv fangx naaiv. Naaiv dorngx naaiv ninh mbuo zoux daaih yaac nzueiz nyei naaiv. Yietc dauh zueiz yietc siangx naaiv daaih zuqc 10.000 aqv. Zuqc 10.000 nyaanh cingx daaih duqv zueiz naaic. Maaih mv maengx bung naaiv zuqc aengx yietc norm dorh naaic, ninh mbuo ndiux dorh. Zoux daaih ndiux jienv naaic se ndiux dorh haaix nziaauc. Mv norm dorngx naaic zuqc se aengx zueiz naaic yietc siangx zuqc daaih zuqc 10.000 nyaanh oc. Haaix dauh zueiz nor daaih zuqc jienv nyaanh nyei cingx daaih duqv zueiz. Mbuo mienh muoz mangc naaiv ih kaaix ndau wuov nyei Janx-sieqv aqv, Janx-Miuh sieqv camv, Janx-Miuh sieqv, Janx-Miuh auv, Janx-Miuh dorn, Janx-Miuh nqox yaac maaih camv nyei. Mbuo mienh se maaih nyei mv baac aengx zoqc nyei hnangv, mv maaih mbu'ziex dauh. Janx-sieqv nzueic nyei. Janx-sieqv daaih naaiv kapv fangx nzueic nyei oc. Naaiv nduov, ih zanc norm dorngx naaiv la'buo bun gu'nguaaz dorn bieqc naaiv nziaauc aqv, bun gu'nguaaz faix nyei bieqc naaiv nziaauc. Naaiv yietc nyic ziepc cin oc, 10 cin nyaanh naaiv duqv 20 buon, duqv 20 buon zong, 20 ti yiem naaiv nziaauc aqv, 20 ti ninh se nduov nyei 10 cin nyaanh, 10 cin Việt Nam nyei nyaanh oc. Ih zanc mv deix naaiv ninh mbuo maaic nduov nyei wuom, maaic wuom bun mienh hopv. Nduov nyei ziqv orv daaih maaic, haaix nyungc yaac maaih camv nyei naaiv. Mienh muoz yiem naaiv la'buo maaiz maaic yiem naaiv camv nyei. Mv maengx bung naaiv la'buo nyei dieh naaic la'buo maaiz maaic daaih, la'buo maaiz duqv haaix nyungc daaih la'buo zueiz naaic yiem naaiv nyanc oc. Mienh yaac za'gengh daaih hnangv. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv 12 norm ziangh hoc lungh aanx aqv. Mienh yaac aengx za'gengh daaih camv nyei, yaac maaih deix yaac aengx za'gengh nzuonx, bieqc cuotv cuotv nyei hnangv, camv nyei oc. Naaiv gu'nguaaz dorn yiem naaiv ninh haiz se kuh nziaauc haic nyei. Jauv jienv doic yiem naaiv nziaauc. Bieqc naaiv daaih ndau wuov nyei, nyanc lungh aanx mienh muoz aac. Nyanc deix lungh aanx nor yie mbuo nzuonx aqv. O, maaiz guaav daaih bun dorn yiem naaiv nyanc. Mienh muoz mbuo yaac nzuonx camv nyei aqv oc. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv mienh baeng jienv douh nzuonx aqv loh. Maaih deix yaac yangh jauv, maaih deix yaac yangh cie, maaih deix nyei cie la'buo an wuov jiex jauv-kuv naaic. La'buo yangh jauv nzuonx mbiaangx jiex, la'buo cingx daaih zorqv la'buo nyei cie gih jienv nzuonx. Naaiv se mv maaih haaix nyungc nyanc camv lorqc ndau wuov. Maaih deix ndau wuov nyei la'buo ziqv da'baav orv daaih yiem naaiv maaic. Mbuo nyanc da'baav orv nziaauc hopv da'baav wuom aqv. Liuz hitv deix mbuo nzuonx biauv, mbuo cingx daaih maaic nyanc lungh aanx, nyanc hnaangx oc. Naaiv la'buo nyei dorngx hnangv nor oc. Mienh muoz camv nyei. Nzengc jiex miuc hnangv oc. Nzengc jiex miuc nzengc hnangv, mbuo mienh yaac se maaih nyei mv camv. Naaiv hnangv ih zanc nor naaiv oc. Ninh mbuo njiec ndiev bung naaic se njiec ndiev jangx wuov kang nyei ziux bun mienh muoz mangc wuov jangx naaic njiec ndiev kang. Nzuonx nor se gan jienv jauv faaux aqv.